Wih, teman-teman, ada banyak mobilan yang masuk jurang, teman-teman. Masuk parten juga. Wah, mungkin dia dari sini, teman-teman. Nggak tahu di jalan ini dia, ya kan? Nggak tahu tiba-tiba masuk ke sini dia. Ya kan, nggak tahu jalan buntu, teman-teman. Waduh, yuk kita ambilin ya, teman-teman. Mobil apa aja yang masuk? Wah, truk ekskavator, teman-teman. Mantul. Terus ini mobil pemadam kebakaran. Wih, banyak sekali yang masuk, teman-teman. Ini mobil bus tayo. Ini mobil apa ini, teman-teman? Truk emergency.